Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, kali ini kita berjumpa lagi di channel Mutiara Motor. Kali ini saya akan membuat tutorial bagaimana cara cepat mengganti oli mesin mobil sendiri di rumah. Untuk bahan-bahan atau peralatan yaitu tang. Saya ada tang, cuma tang seperti ini ataupun tang yang bagaimanapun boleh, dan kunci ring 14 ya untuk membuka pembuangan olinya. Lalu kita persiapkan wadah. Saya menggunakan wadah bekas ember, lalu dipotong ya yang sudah tidak terpakai. Kemudian kita buka baut pembuangan olinya. Sebelumnya kita taruh dulu wadah ember yang sudah kita sediakan. Kemudian lanjut kita buka tutup oli pembuangannya ya, menggunakan kunci ring 14 yang tadi kita sudah siapkan. Untuk membuka bautnya kita putar ke arah kiri ya, berlawanan dengan putaran jarum jam ya. Setelah terbuka, kita putar saja pakai tangan. Tapi saran saya ketika membuka oli itu untuk sendiri ya, kalau bisa pagi hari ya, karena mesin mobil masih relatif tidak panas dan oli pun mengendap ke bawah ya, jadi tidak perlu meniriskan terlalu lama dan juga tidak panas. Selanjutnya kita buka tutup bagian oli masuk ya. Di sini saya menggunakan mobil Sigra 1000 cc. Setelah itu kita diamkan paling cepat ya, maksimal minimal ya itu 1 jam lah, agar oli sampai turun semua ya. Jika setelah oli sudah tidak menetes lagi, selanjutnya kita tutup kembali lubang pembuangannya ya, menggunakan kunci ring 14. Mungkin itu saja tutorial atau video yang saya buat. Mudah-mudahan video ini bermanfaat. Sekian dari saya. Wassalamualaikum